Tiga, ayo, ayo. Wow, main naik ojek galo. Bal, naik ojek kau dijual lah. Aku pengen main bal. Bilang aku nah, selawe bae. Uh, dak masuk. Kenapa kau menangis, wahai anak kecil? Kami kalah main dak kocan tak amal dak. Kau adu ayah kau, walau apa. Itu nah ya, udah ya. Mano, mano? Nos, godek ini kau ni. Kau ni besak toko, kau ambek budak kecik. Balik ke dak kocan aku. No, ado apo? No, ado apo manggil ayo, no, dak kocan, no, balik lagi. Kito manggil ayo kito jugo, pe. Mano budak? Itu dah, Bang. Oi, mano? Baliklah, dak kocan anak aku. Punyo anak aku jugo. Anak aku jugo. Udah balik lagi.